I will repay you for the years the locusts have eaten. Joel 2:25. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Divine Restoration was written by Nancy Gavianes and read by Joyce Dinkins. Joel chapter 2, verses 21 through 27. Do not be afraid, land of Judah. Be glad and rejoice. Surely the Lord has done great things. Do not be afraid, you wild animals, for the pastures in the wilderness are becoming green. The trees are bearing their fruit, the fig tree and the vine yield their riches. Be glad, people of Zion. Rejoice in the Lord your God, for he has given you the autumn rains because he is faithful. He sends you abundant showers, both autumn and spring rains as before. The threshing floors will be filled with grain. The vats will overflow with new wine and oil. I will repay you for the years the locusts have eaten, the great locust and the young locust, the other locusts and the locust swarm, my great army that I sent among you. You will have plenty to eat until you are full, and you will praise the name of the Lord your God, who has worked wonders for you. Never again will my people be shamed. Then you will know that I am in Israel, that I am the Lord your God, and that there is no other. Never again will my people be shamed. Divine Restoration, written by Nancy Gavianes. My heart sank. My mind started to swirl. A friend who'd been helping set up my new laptop accidentally deleted all the photos and videos I'd transferred to it. Years of precious memories with family and friends were all gone in an instant. Panic set in. I'd never be able to recreate those cherished moments from past holidays, travels, and special occasions. Before sentimental me could have a complete meltdown, my friend said he was hopeful he could recover my files. Thankfully, a few agonizing hours later, I was overjoyed to see my special media files reappear. I waited anxiously for only a few hours, but the fear was real. Loss can be scary and painful. In Joel chapter 2, the prophet called the people of Judah to repentance after devastation by a horde of locusts that destroyed the grain fields, vineyards, gardens, and trees. The prophet had warned the people of the impending consequences of their rebellion against God, but God hadn't abandoned them. He would help and bring restoration if they placed their trust in God. "I will repay you for the years the locusts have eaten," he promised. God restored Judah when they turned to him. God wants to restore you as well. Whatever circumstances you're in, you can turn to God and trust him, knowing that he's the Lord your God and that there is no other. He is faithful to help you recover from what was lost and bring you into a relationship with him. Let's pray. Lord, help us trust you when we face loss and fear, knowing that you are faithful to restore what has been taken. May we turn to you with hope, confident in your promise to bring renewal and wholeness to our lives. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has God helped you during loss? How can you turn to God in your current situation? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulirt er tir a Rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a Romans er a 13 el klou el bliongel er a kot el mo er 3 el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel, le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medal me er a Dios. Me ng ikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ng ikel omtok a di ngii el ochuir a kerrekeriil el mo er ngii. Le remengederedel a diak a kdekudel el bedul a meruul a ungil, te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, ke oureng me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel? A le uaisei e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bades er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medal me lokiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak. Ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei. A Rubak a melutk e melilt er a remomerredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Subed er a kodall. Tia dirrek el subed er a osisiu el kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Hailey Eriich, Francis Mear, Delegate Neis Soalablai, me a Uchel Mesubed Saka, el kmo a ta er kid er a Luis Iwao Salvador a mlo smecher er a Thursday, January 22, 2026. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Thursday, February 19, 2026. A bedengel a mo tuobed er a Santos Borja Mortuary er a 7 a.m. el mo er a misang er a klou el ikelesia er a Katolik, Sacred Heart Church, e a uriul er a misang e ng tuobed el mo er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Irrai, e mengemeldiil el mo uriul er a sueleb, e tobedung el mo er a Fisheries el mo er a Beliliou, el mo tuab er a blirir el ta el sikang, e mo omedakl, e a uriul er a omelakl, e a omerael a lmuut el mei er a Oreor. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el beldukl er eou, me loitii a chelsengrir, e le mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngka el ngeleked er a Luis Iwao Salvador. Me a Ngaraard, Uchelbil Ilek Iskawa me a rengelekem, Laura Hideos me a rengelekem. Ngardmau, a Rebedul er a Teblak, Willard Kumangai, me a rengalek er a blai er a Teblak. A rengelekel a Ngirngemius Tengadik, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Oreor, Uchel Mesubed Saka, me a Uchelbil Ilek Iskawa, me mosubed er a rengalek er a Techuar e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Asako Nakata, Uodelchad Rosalind Meresebang me a rengelekem, Kiomi Isida me a rengelekel a Isida Tamakong. Rengelekel a mle Ribak el Akemi Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Jennifer Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirratmedbab Sadaria W. Fritz, me a rengelekel a Diminrang Williams. Aki olturk er a Ngirasibong Lakius Malsol, el mei a rengelekem er a Cynthia Malsol me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Aki olturk er a Margaret Grete Williams el mei a rengelekem er a Wilfred Ipi me a Uras me kim kaingeseu. Wilbur Williams, Obechad Teres Olkeriil, mosubed er a rebebil er kau. Isabella Rideb me a Hector Tatingal, me a rengelekel a Tatingal er Kisiuang. Gloria Idesiar me a rebebil er kau. Mihaina Kosiba me a rengelekel. Rengelekel a Imekedong er Kesiuang Mad, Dirratublai Debbie Remengesau, Bechekeldil Kuie Belelai me a rengelekel a Usengchelel Belelai, Dilbuik Karen Katosang me a rengelekel a Uchelbil Mobel, Roxanne Siwal Sengebau, Katsumi Taima, me a Dirrametuker Tilde Rii Isak, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rudy Aitaro, rengelekel a mle Iderrech el Ted Aitaro, er a Teddy Aitaro, Minister Gustav Aitaro, me a Joe Aitaro, mei me dekaingeseu. Reynard Ray Isao, me a Lori Isao, me a rengelekel a Isao Tamakong. Obechou Linda Adachi, me a rengelekel a Kameko Mear, me a rengelekel a Ureked Ngotel. Iechadribukel Kioni Isechal me a rebebil er kau. Teuong Ed me a ruchellem. Olikong Pablo Haruo, me a rengelekel a Haruo Ngiromtilou. Delegate Neis Soalablai, me a rengelekel a Soalablai Umedib. Rengelekel a Meltel Ngiromtilou, Jani Kebou me a Regina Mesubed, me a rengelekel a Kebou Erchuar. Margaret Kintol, me a rengelekel a Takesi Kintol. Edwin Ngirakesau, me a rebebil er kau. Beliliou, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Rahel Ngiruios Ucherbelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngirablechei Isak Sakura, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, me mosubed er a rebebil er kemiu. Miuki Tulop me a rengelekem. Aki olturk er a Dirrakebang Sadako Smau, el mei a ngelekem er a Sanford, me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Aki olturk er a Kalista Smau, el mei a ngelekem er a Sean me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Dirrasuei Regina Rees Juneo me a rebebil er kau. Maura Mobel me a rengelekem. Ngereblun Tacharurang me a rebebil er kau. Kenneth Jesus me a rebebil er kau. Valerie Robert me a rengelekel a Robert Olikong. Koseba Ilab Mtoched me a rengelekel a Ilab Tamakong. Aki olturk er a Uchelmekediu Susumu Mori, el mei a rengelekem er a Yokichi me a ruchedal me kim kaingeseu. Kangich Uchau me a rengelekel. Bultebai James Beluong, me a Iblai Simpson me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Hasida Kebekol, rengelekel a Humiuo Kebekol, rengelekel a Evans Kebekol. Tokubets el subed a mo er a telungalek er a Kebang, telungalek er a Omisaol, telungalek er a Imenglii, me a telungalek er a Ngeskerau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ngeleked. Ngeaur Benito Thomas me a rebebil er ngii. A rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, aki kmal olengit er tir me lak el bo lemekngit a rengrir, le ng klemengetel a subed a uchul. E bai mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ngeleked. E tirke el mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesaul. Signed, Francis Mear, Sinton Soalablai. Tia subed er a kemeldilel a Iuauo Luis Salvador. Ngak el Blitang Yoich Singeo, me a Obechad er Ngesias Teres Olkeriil, a mesubed er a rechedemam el kmo a ta er kid er a Iuauo Luis Salvador a mlo smecher er a January 23, 2026. A kemeldilel a mo February 19 el ongeua el ureor. Ng omuchel a misang er a kemeldiil er a ikelesia er a Chedaol Aidirungel a Jesus er Oreor er a 7 el klok. E mo omengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel er a 9 el klok me a tedobech. E a 12:30 e a beldokel a tuobed er a funeral home el mo er a Fisheries dock, e ng tuobed a omerael el mo er a Beliliou. Ng mo ultab er a blirir er a dorm e mo er a klou el olekull. Me ngak el Blitang Yoich Singeo, me a Obechad er Ngesias Teres Olkeriil, a mesubed e olengit er a rechedemam er aika el beluu, me mkasbesubed e mei me dechachelim. Ngcheangel a Obakerusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Inao. Ngaraard, Erdangerabang George Singeo, me a Ebilrabang Theodora Miguel, rengelekel a Decherong Markub, rengelekel a Remeldil Renguul, me a rengelekel a Tucheliaur Kloulubak. Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a mle Ebil Rechebong Sechedui Asanuma, er a Adelbai Saint Andres, Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Salome Kirk. Irrai, aki mesubed er a Ngiraked Robert Ngirablekuu, e mesubed er a Ebil er a Smengesong Martha Iechad, me a Dilrachesel Emiliana Ngirkiklang, me mosubed er a rengalek. E mesubed er a rengelekel a Deldelachel Tmur, rengelekel a Motol Techur, me a rengelekel a Iechad Iaoch. E mesubed er a Mad er a Iuengael Paulus Tesei, me a rebebil er kau, me a Mesengei Diaz. E mesubed er a Ngiraitei Doctor Victor Yano, me a Dirraurak Mechelin Sasato, me mosubed er a rengelekel a Beouch Tuti. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngirturong John Sugiyama. Oreor, a rengelekel a Dirraiuesei Rull, me a Helga, Seba, me a Eric Kloulubak. Aki dirrek el mesubed er a Dirrakerkur Nona Lui, me a Brotkil Hermana Kiota, Renguul Donald Haruo, me a rengelekel a Ngilas Teuai, er a Mlechei Paulina Teuai, me a Chris Joseph. El Telatk Madrengchar, me a Jani Yao, me a Tosko Bloriano. Beliliou, aki mesubed er a Uchelsias Shalom Etpison, e mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me mosubed er a rengelekel a mle Obakeldelolk Obakerusong. E olengit er a Obakelchol Peter Napoleon, Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, me mosubed er a rengelekel a betok. Aki dirrek el mesubed er a Balang Ulang Wong, Klematulikel Jack Ngirngesang, Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, Anit Ucherkemur, Obechad er a Telbudel Mayumi Shinosuka, Debdebek France, me a Telatk Beluong, Mardis Modechel, me a rengelekel a Klaulbai Lui. Aki dirrek el mesubed er a Kimiko Cruz, rengelekel a Melloms Smul, Nobuko Blaluk, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Itei Tkel. Ngeaur, aki mesubed er a Bibuel Julio Kasuo, me a Edita Kasuo, e olengit el mosubed er a Wila Wong, Otor Oiterong, Etei Kasuo, Berta Oiterong, me a Olkeriil Kasuo. Aki olturk er kau el Dilkemur Clara Michael, me le mei a rengelekem er a Terachol Kasiano, Sairong Nabeyama, me a Ucherkemur Noro Naruo, me kim kaingeseu. Kom kmal mesaul, me a remo sebechir el mei, me dechachelim, e a remo diak el sebechir a di dekelatk er a nglunguuch. Signed, Blitang Yoich Singeo, Obechad er Ngesias Tres Olkeriil. Subed er a kemeldiil. A ileakl el sbedel a Obechad er a Ngesias Tres Salvador Olkeriil, me a rebebil er tir, a mo er tirka el chederir er aika el beluu el kirel a secherel a ta er tir er a Iuauo Luis Salvador. Ngaraard, aki mesubed er a Ngirarois Francis Kib, me a Ebil er a Rois Mihaina Kodeb, me mosubed er a rengelekel a Blaluk Ngiratiou, rengelekel a Idib Ngiratiou, rengelekel a Saikemal Ngiratiou, rengelekel a Rikel Temarsel, rengelekel a Mechelin Sengched, rengelekel a Idechong Hilbert, rengelekel a Sinsak Kib, rengelekel a Meli Temael. Mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kemam er a Iuauo Luis Salvador, el mo er ngii er a February 19, 2026. Melekeok, aki mesubed er a Ruluked Ignacio Rengulbai, Juana Rengulbai, Secharuluong Teodoro Rengulbai, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Irrai, aki mesubed er a Obechad Klaulbai Demei, rengelekel a Kiuar Blaiok, er a Kautechang, Omkatel, me a Ngemes Blaiok. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a Kosiba Basiou, er a Yosua me a Esther Kosiba, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a Veronica Kasuma, er a Inocencio me a Feliciano Kasuma, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Santos Ngodrii, er a Ines Santos me a Marcela Santos. Rengelekel a Ingereklii, er a Judge Salvador Ingereklii, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Isaac Merur, er a Antoinette Junior me a Jovan Merur. Lawrence Ngirarorou, me a Lisa Kengich, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er a Obakelchol Batros Basilio, Diltacheb Carmen Gibb, me a Bultebai James Beluong el kmo, mosubed er a rengalek er a Ngetechab, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Bosaol er a Beliliou, me aki mesubed er a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, Lawrence Ketebengang, Kensi Kenti, me a Merirei Blunt, Alphonse me a Eloise Samil, Moses me a Diane Delutaoch, rengelekel a Wenti, er a Dirrakebang Sadako Smau, Dirraurei Mary Adelbai, me a Emery Wenti, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Nora me a Susi Shore, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Koseba Yama me a rengelekel, mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeaur, aki dirrek el mesubed er a Admeseb Jesus Setsuo, me a Obechad Sylvia Antonio Castol, mosubed er a rengalek er a Bosaol er a Ngeaur e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rekesiuang Rafael, er a Regina Rafael Subris, me mosubed er a rengelekir a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kesiil, er a Renguul Stacy Augustin, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel a Ongino, er a Tasia me a Rina Ongino. Rengelekel a Mistru Moses, er a Jimmy Moses, me a Domin Moses Tomei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Kom kmal mesulang, signed, Obechad er a Ngesias, Teres Salvador Olkeriil. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldilel a Iuauo Luis Salvador, el ngelekel a Chebibei Kmederang Salvador, el oltobed er ngii a Obak er a Mengelang Lerins Remeliik, Obak er a Miuns Teruo Rengulbai, Ucherbelau Lorenzo Edward, Renguruchel Hensley Smau, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Aderkeroi Postol Remeliik el kmo a ta er kid er a Iuauo Luis Salvador a mlo smecher er se er a 23 el kebesengil a kot el buil, January 23, 2026, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo mengemeldiil er a 19 el kebesengil ongeru el buil el ongeua el ureor, February 19, 2026, Thursday, er a Santos Borja Funeral Home, e mo medakl er a Beliliou. Me a le uaisei, aki olengit e mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beluu. Ngcheangel, aki mesubed er a Ngiroilang Inao Sebaklim, Delegate Noah Kemesong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong, aki mesubed er a Ted Singich Sato, Orakidil Margar Moses, Erteruich Harper Skang, Ngirachesebres Brownie Salvador, Lydia Hubert, me a Linda Orrenges. Me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er a Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander, me a Dil Adelbai Veronica Arbedul, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Benjamin Iskawa, me a Keiki Iskawa, mosubed er a rebebil er kemiu. Mererechong Ngiraikelau, me a Ninia Besebes. Keraremiou Columbus Sakuma, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Bares, e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Mother Ngebuked Tommy Esang Remengesau Junior, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim. Ngiwal, aki mesubed e olengit er a Ngiratnger Hiob Mesubed, Titai Peggy Hanser, Christiana Bien, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok, aki mesubed er a Midechuls Moses Uludong, Isebong Murako Osiar, Kosekesii Alfonsa Bintorio, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Ngirabaolbei Teo Joshua, me a Dirrariuch Kalista Yamaguchi, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngchesar, aki mesubed er a Uodelchad Akata Ilong Marsil, me a rengalek er a Kebou, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rosi Saburo Orrukem, me mosubed er a rebebil er kau. Irrai, aki mesubed er kau el Rdialul Alons Kiota, me a rengalek er a Esuroi. Iaoch Rdechor Tkoel, Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Dirrechemuul Simako Teriong, Ngmall Miotl Kloulechad, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Ngiraitei Doctor Victoriano, me mosubed er a rengalek er a Beouch e mei me dekaingeseu. Imeliik, aki mesubed er a rengelekel a Ebil Rengulbai, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Remark Tommy Remengesau Junior, me a rengalek er a Toluk, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiraklang John Skebong, Sadami Subediang, Marciana Maidesil, me a rengelekel a Kimiko Maidesil, rengelekel a Adelngod Tebelak, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngardmau, aki mesubed er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, Masaia Kumangai, Daudelil Iakuchil Renguul, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed e olengit er a Ibedul me a Bilung, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a telungalek er a Milong, er a Ngireteet Norbert Yano, Senate President Hokkons Baules, Roman Yano, Mario Katosang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rechad er a Techemding, er a Kldnguul er a Techemding, Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tabelong Tomei, Lalo Tomei, Bekiar Kmederang, Ebil Rengulbai, Ngiramechelbang Matsutaro, Marbou Ucherbelau, Esang Ucherbelau, me a rengelekel a Kebou Ucheruar, er a Jani Kebou, me a Regina Mesebeluu, mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedek ngak el Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai, a mo er a rengelekel a mle Obak Erung Smau, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Obak el Chol Peter Napoleon, Diltbak Keiko Bedor, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Obechad er a Telbudel Mayumi Shinosuka, Dilikleb and Mary S. Francisco, Talobechad Liz Roberts, Albina Dachelbai, me a rengelekel a Chedangel Remeliik, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Blitang Yoich Singeo, me a Balang Ulang Wong, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a rengalek er a Roisbeluu, mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er a Ucherremasech Carlos Ramon, Dirremasech Selina Ramon, rengelekel a Dilores, me a Aliang, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er tirke el kim kauchad er a kebliil me a telungalek el mlo diak lobasech a ngklir, le ng mlo diak kim mdebedebek, le ng klemengetel a subed a uchul. Aki kmal olengit er kemiu me mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a di le blechoel el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Obak er a Mengelang Larins Remeliik, Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of the Republic of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from qualified Palau licensed attorneys or legal organizations to assist the Ministry of Health and Human Services with mental health and telehealth legislative and policy update. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by Health Resources and Services Administration's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 27th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-18, public notice, February 12th, 2026 through February 26th, 2026. Bidding period will be February 27th, 2026 through March 30th, 2026. Proposals opening will be on March 31st, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiil er a Dirrutengelii Monica Isimang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Dingelius Eugene Uehara, Ngirrutengelii Matthew Mesubed, Ngirauchelbang Eddie Smus, Sechelong Sano Sebal, Ichad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, Tulik Remeliik Ngchar, el mesubed er a rokui el chedemam el kmo a kemeldilel a Dirrutengelii Monica Isimang a mo terrekakl el mo er ngii er a Sabadong, Sarudei, el February 21, 2026, el mo tuobed er a morgue er a 7:30 AM, el mo er a ikelesia er a Saint Michael Church er a Ngerbeched, e mo er ngii a misang er ngii er a 8 AM. Uriul er a misang e ng mo er a blil el ngar er a Ngebekuu Ngerbeched, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a odesongel er a Berbor er a Ngerkebesang. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Ngcheangel, e ng sbadel a Ruchelmiich Remoket Markub, Obilbachel Mary Osima, Obilulengchong Aholiba Albert, Bechab Hans Takao, Obak er a Kemsong Valent Oikang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, e ng sbadel a Delegate Masasinge Arurang, Koreti M. Erbai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, e ng sbadel a Dingelius Albert Jacinto, Dirradelbochel Tekla Kodeb, Dirrailolang Nina Antonio, me a rengelekem, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Rebad Robam Emesiochel, Ringang Bill Rechelluul, Margaret Emesiochel, Henenora Belechel, Billy Kuartei, Olikong Stevenson Kuartei, Wong Wright Kuartei, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai, e ng sbadel a Iaoch er a bita el beluu er Dechor Koel, Rdialul Marcelino Augustin, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, Rebechall Takeo Ngirmekur, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, e ng sbadel a Ngmal Miotel Kloulchad me a rengelekem, Dirrurcherudel Sairong Sato me a rengelekem, Dirremeang Damiana Sungino, Dilichad Judy Ngirmeriil, Dirraicherei Brengiei Masami, Sechelong Sano Sebal me a rebebil er kau, Dilsechelong Gloria Kikuo Worswick me a ngelekem, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Sechelong a Natanio Kikuo, rengelekel a mle Dilsechelong Sylvia Tangelbad, er a Fidencia Tangelbad, Charles Tangelbad, me a Roland Merar. Ola Bernardino Rechelulk, Tamara Okabe, Isikl Kiramur, Bona Isimang, Tonaio Gibson, Ninus Mariur, Elechuus Lorenzo Pedro, Ngiraicherei Dwight Masami, Esperanza Skilang, Ray Skilang, Jay Skilang, Elizabeth Ngirmekur me a rebebil er kau, rengelekel a mle Dirradelbochel Baidong Kitalong, Tulik Remeliik Ngchar, Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil me a rengelekem, Dingelius Crescencio Isaac, Mitsko Rafael, Tina Sumor me a rengelekem, a rengelekel a Veronica Umedib, Owens Otei, rengelekel a mle Iechad er a Derbei Merol Ngirmeriil, er a Milan Ngirmeriil, Jacinta Adachi, me a rebebil er kau. Rengelekel a mle Ngiraitungelbai Setsuo Ngirmeriil, a rengelekel a mle Adelbai er a Ngermeterkang er a Kamilus Ngirmeriil, a rengelekel a mle Dilichad Antina Maui, Isaul Remengesau me a Eleos Iaoch, kom kmal mechitechetong me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Dirrutengelii Ayako Iada, me a rengelekel a mle Ngirutengelii Iou Kuartel. Osisiu el subed er a kemeldilel a Dirrutengelii Monica Isimang, a loltobed er ngii a Dingelius er a Uchelkemur Albert Jacinto, me a Dirradelbochel Tekla Kodeb, el mo er a rechedemam er aika el beluu. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngiraibai Greg Decherong, Imeliik, aki mesubed er kau el Rekodol Senardo Ngirachelsau, Ngchesar, aki mesubed er kau el Rebad Robang Emesiochel. Me mkasbesubed el bek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Dirrailolang Nina Antonio, rengelekel a Mae Ruluked, rengelekel a Ngirengchui Ruluked, rengelekel a Ongos Ruluked, me a rengelekel a Osia Ngemaes, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el sils er a kemeldiil. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Dingelius Eugene Uehara, Ngirutengelii Matthew Mesubed, Ngirauchelbang Eddie Smus, Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, Tulik Remeliik Ngchar, Sechelong Sano Sebal. Subed er a kemeldiil er a Dirrutengelii Monica Isimang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraibuuch Riang Yosino, Ngirakerkur John Wong, Ngirmenganged Clays Malsol, Uarchetei Matias Erbai, me a Iechad er a Butelbai Ling Inabo, el mesubed er a rokui el chedemam el kmo a kemeldilel a Dirrutengelii Monica Isimang A mo terengekl el mo er ngii er a Sabadong, February 21, 2026. Me ng mo tuobed er a morgue er a 7:30 er a tutau el mo er a ikelesia er a Saint Michael Church el ngar er a Ngerbeched, e mo er ngii a misang er ngii er a 8 a.m., e a uriul er a misang e ng mo kloi er a blil el ngar er a Ngebekuu Ngerbeched, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mo medakl er a odesongel er a Tberbor er a Ngerkebesang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Oreor e ng sbadel a Ngiraikelau Francisco Gibbons, Adelbai er a Tang Allen Seid, Ngirchetet Norbert Yano, me a Remerang Santi Asanuma, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Mirair Yuriko Ponciano, Dirraprak Elisita Morei, Uodelchad Akemi Anderson, me a Diduoi Keki Asanuma, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia dirrek el tokubets el subed el mo er a rechedemam er a Omrekongel. Me ng sbadel a Bekriu Demei Elechuus, me a Dilt Bekriu Benedicta Mechol, Dilsubed Pelloi, Iris Mariur, Lali Ikluk, me a rengelekel a mle Espangel Esebei Arbedul, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel kau el Tulik Remeliik Ngchar, me a Ebil Tulik Deol Ngchar, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Delutaoch Rengechel, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Debelbot Ilek, rengelekel a Sandei Ilek, rengelekel a Ulengchong Ilek, rengelekel a Cheledui Omeliakl, me a rengelekel a Ilong Isaol, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er kau el Ngiraingas Viliani Thomas, me a Bechekeldil Akemi Thomas, me a Ngirasechesong Kiosi Tellei, me mosubed er a rengalek er a blai e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Rengulbai, er a Imerur Ignacio Rengulbai, Secharuliong Theodore Rengulbai, me a Fuana Rengulbai, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Madralmii George Ngirarsaol, me a rengelekel a Diraingas Masaios, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Eluaiti Linda Rechelbang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Irrai e ng sbadel a Rebechall Takeo Ngirmekur me a Ngmal Miot el Kloulchad er a blai er a Ngerchemuul. Me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er kau el Dib Angel Sali, Rechutekiuid Sisuko Sali, me mosubed er a rengelekel a Emiko Sali me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Uchel er a Medeb Warren Fukuichi, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Dirutengelii Monika Isimang a loltobed er ngii a Iechad er a Butelbai Ling Inabo el mesubed er a rebek el chedemam. Me ng sbadel a Uongerchetei Matias Erbai, me a Derngebuked Tamir Mengesau, me a Mlechei Barbara Iskawa. Dirrek el sbadel a Governor Dwight Ngiraibai, me a rebebil er ngii, Rimir Hayes Ngiratereked, Uodelchad Modesta Ngirasuei, Ngiribongel Andres, Reiko Sisang, me a rengelekel a mle Iechad er a Butelbai Itpik, Obak er a Mengellang Judge Rani Rdechor, me a Bilung Masia Okada, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Uodelchad Satski Florencio, me kau el Ucheldikes Natus Mise, me a rebebil er kau. Me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng sbadel a rengelekel a Isebong Isimang, rengelekel a Ngeribongel Rechuld, rengelekel a Diraimei Ultirakl, rengelekel a Ucherbelau Ngirubetbad, rengelekel a Indolesio Rudim Ngirubetbad, me a rengelekel a Arsei Ngirubetbad, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Ngilas Teuai, Adelbai me a Adelchutem, Dirrakerkur Natsko Adelbai, me a rengelekel a Haruo Adelbai. Tokubets el subed a mo er a Dirraudes Tani R. Ngirmang, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedek ngak el Bona Isimang a mo er a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, me mosubed er a rengelekel a mle Ucherbelau Sio Joseph, me a rengelekel a mle Ucherbelau Masao Gulibert, mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el ileakl el subed a loltobed er ngii a Bona Isimang el mo er a Ngiraiderbei Masasinge Arurang, me a Ebil er a Iderbei Berengiei Masami, me a rengelekel a Ngirmang, Justa Pelloi me a Lorenza Olkeriil, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el sils er a kemeldiil. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirongor Isaac Soaladaob, Ruikang Kione Isechal, Ngiratelbadel Seit Andres, me a Katin Blailes, er a kebliil er a Umerang er a Melekeok el kmo a Diliobech Monica Isimang a mlo smecher er a 3 el kebesengil a ongeru el buil, February 3, 2026, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sebadong el 21 el kebesengil chelecha el ongeru el buil, Saturday, 21 February 2026, el di mo er ngii er a blil el ngar er a Ngebekuu er a Ngerbeched el ngar er a Oreor. Ng mo tuobed er a morgue er a 7 el klok me a 9 er a tutau, 7:30 AM, el mo er a ikelesia er a Saint Michael er a Ngerbeched, e mo er a blil er a uriul er a misang. Me le uaisei, aki mesubed er a rokui el chedemam, me aki mkaukebliil er aika el beluu, me le mei me kim chelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Diliobech Monica Isimang. A tokubets el sbedam a mo er a Kuoll el Reklai Bao Ngirmang, aki mesubed e olengit er kau me mosubed er a ruchellem me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki mesubed er a rengelekel a mle Ebil Rechebong Adelina Isechal, er a Ebil Rechebong Joyce Isechal Sali, Iechadribukel Kione Isechal, Joseph Isechal, me a rengelekir, me a rengelekel a Jonathan Isechal. Aki mesubed er a rengelekel a Iolsau Beouch Samuel, er a Dilchur Watanabe me a rengelekel, rengelekel a Mitsko Beouch France, er a Diliaur France Ibutirang, me a rebebil er ngii me a rengelekir. Rengelekel a Husiko Beouch Heinrich, er a Sela me a Oscar Heinrich, me a rebebil er tir me a rengelekir. Rengelekel a Saka Mesubed, er a Uchel Mesubed Saka, me a rebebil er ngii me a rengelekir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmur me a Risong, me aki mesubed er a rokui el ngelekel a Ngirasechedui, rengelekel a Chelod, rengelekel a Blailes, rengelekel a Tiokai, rengelekel a Tmodrang, me a rengelekel a Meteolechol, rengelekel a Riumd, me a rengelekel a Dirraiuesei, me a rengelekel a mle Obak el Kloulubak, er a Debedebek me a rebebil er ngii. Me mkasbesubed el rokui me a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu, e dechelmengeterir a rebebil me a rengelekel ngka el mechas. Ngerchelong, a blai er a Kiok er a Ollei, e aki mesubed er a rengelekel a Omelau, er a Bangiar me a rebebil er kau, me a rengelekel a Buik Dil Dou, me a rebebil er ngii. A Urreked, aki mesubed er a Ngiraureked, me a Doctor Maria Hindenburg, me mosubed er a rokui el chedad er a Urreked, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed e olengit er a Senator Kerai Mariur, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Mioko, er a Valentino Kloulechad, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngaraard, aki mesubed er a Rechelbang Joas Wasisang, me a Ebil er a Irung Elizabeth Wasisang Kebekol, me a rebebil er kid er a Irei, me a rengalek er a Irung e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirrachau Adelina Blailes, me a Biladelbai Veronica Arbedul, me a rengelekel a Bares Ngirasechedui, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Esebera Ibedechang, me mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er a Ngiraiderbei Delegate Masasinge Arurang, me losubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai, aki mesubed er a Ilapsis Ernest Ngirasechedui, Ebil er a Smosong Martha Iechad, Dirremeu Anne Mary Adeaoch, Dirratkelkang Eleanor Takesi, me a Dirrachesel Emiliana Ngirasechedui Ngirkiklang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor, a tokubets el sbedam a mo er a Ibedul, me a mechas el Bilung Gloria Gibbons Sali, er a blai er a Techeboet, me mosubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er a Ucherbelau Lorenzo Edward, Dirraderbei Fermina Ngiraingas, me mosubed er a rechedad er a Orakiblai e mei me dekaingeseu. Tiang a kemeldiil el mo er ngii er a Sebadong el 21 el kebesengil chelecha el ongeru el buil, Saturday, 21 February 2026, el di mo er ngii er a Ngebekuu Ngerbeched el ngar er a Oreor. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngirongor Isaac Soaladaob, Ruikang Kione Isechal, Ngiratelbadel Seit Andres, Augustino Blailes. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Notice regarding land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 154R21. Notice is hereby given that Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, and Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, and Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the lineage who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than March 5, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number er ngii a 154R21. A subed a mo er a buai el kmo a Ngerulgong lineage, represented by Obak F. Umi Sengebau, me a Ngerulgong lineage, represented by Balang Ulang S. Wong, a mla rullii a ongtir me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal el omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a March 5, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of the Republic of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from qualified Palau licensed attorneys or legal organizations to assist the Ministry of Health and Human Services in development and integration of a mental health curriculum for all public and private schools in Palau. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by Health Resources and Services Administration federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 24th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-17. Public notice is February 9th, 2026 through February 23rd, 2026. Bidding period is February 24th, 2026 through March 25th, 2026. Proposals opening will commence March 26th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Notice regarding land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, with cadastral lot number 154R19. Notice is hereby given that Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, and Luil Clan, represented by Marissa Martin, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Luil Clan, represented by Obirir Pia Morei, and Luil Clan, represented by Marissa Martin, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than March 5, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a beluu er a Beliliou er a Teliu. A subed a mo er a buai el kmo a Leuil clan, represented by Obirir Pia Morei, me a Leuil clan, represented by Marisa Martin, a mla rullii a ongtir el me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a March 5, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a Republic of Palau Bureau of Public Works 15 days public notice and notice to bidders number 2026-NTB-FAA-004. Notice is hereby given that the Director of the Bureau of Public Works through the Capital Improvement Program Division will receive sealed bids at the CIP office, P.O. Box 100, Koror, Republic of Palau, 96940, until 4 p.m. Palau local time on March 17th, 2026, for the Palau International Airport Runway Safety Area Saturated Soil Rehabilitation and Drainage Improvement Project Phase 3. At the mentioned time and place, all bids shall be publicly open and read aloud. A pre-bid conference will be held at the Bureau of Public Works Conference Room in Koror at 10 a.m. Palau local time on March 3rd, 2026. A site visit will be scheduled on the day of the pre-bid conference. The scope of work in this bid package includes, but is not limited to, the supply of labor, materials, tools, equipment, supervision, and other related incidental items required for the construction of the Palau International Airport's runway safety area saturated soil rehabilitation and drainage improvement project Phase 3. The contract drawings, technical specifications, and other contract documents may be examined after February 25th, 2026, at the following location: Capital Improvement Program Division, Koror, Republic of Palau. A complete set of the contract documents and drawings may be obtained for a non-refundable fee of $350 by contacting the CIP Office of the Bureau of Public Works, P.O. Box 100, Koror, Palau, 96940. Cash payments are not accepted. All checks must be certified or cashier's checks made and payable to the National Treasury of Palau. Upon receipt of payment, contract documents shall be released to the interested bidder. Each bid must be accompanied by a certified check, a cashier's check, or a bidder's bond made payable to the National Treasury of Palau in the sum of 10% of the aggregate of the bid. Bids must be submitted in sealed envelopes bearing on the outside the name of the bidder, his address, the name of the project for which the bid is being submitted, and the date and time of opening. If forwarded by mail, the sealed envelope containing the bid, marked as mentioned, must be enclosed in another envelope properly addressed with the notation "Bid enclosed" on the face thereof. Electronic submittals, facsimile, or email will not be considered. Joint performance and payment bond in the total amount of 100% of the contract price will be required for this project prior to the execution of the contract with the successful bidder. The government reserves the right to reject any or all bid proposals for any reason and to waive any defects in said bids if, in its sole opinion, it would be in its best interest to do so. For more information concerning this notice to bidders, contact Mr. Calvin Igasiil, Director of Bureau of Public Works /contracting officer, at telephone number 680-488-2410 or 680-488-2480, or email at ropcip22@gmail.com. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Iechad er Teluang Simeon Eberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Madrantuul Seichi Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd, el kirel a secherel a ta er kid er a chuodel chad Kerengel Tesei, el mlo smecher er se er a January 27, 2026, e mo terkeklang el mo tuobed er a Thursday, February 19, 2026. A beldokel a tuobed er a morgue er a 8 el klok, 8 a.m., el mo er a Irrai Gate Center, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo medakl er a Oikull. Me le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er a chelsengul a ta er kid. Me a Ngaraard aki mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngeremlengui aki mesubed er kau el Renguu er a Mechuang William Ngiraikelau, me a Dilnglodech Rosania Abia, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Skang Moded, me a Jesse Moded, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek, ngak el Iechad er Teluang Simeon Berdong, a mesubed er kau el Eol Rengiil Medalarak, me a Doctor Ngiraisau Mekoll, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngatpang, aki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, me a Marcela Oluachel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Sechuas Ngirakesol Maidesil, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong er a Tino Ngiraked, me msbedeterir a rengelekel a mle Rengechel Tumarang, er a Dorsia Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumerang, er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Michael Blodak, me a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, me molturk er a delmiu, e mei me dekaingeseu. A Imeliik, e a ileakl e tokubets el sbedam a mo er kau el Dilrengulbai Sariang Timulech, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dilrengechel Augustina Eluel, me mosubed er a rechad me a rengalek er a Chelui, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch, Medangeliang Reklai, me a Rikel Nakamura, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dilrengulbai Eriong Ngiratmab, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me kau el Kaleb Ngirngebedangel, me a Joshua Ngirngebedangel, mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, me mei kau me a rengelekem e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Elid Kasuyuki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, me mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, Kiukl J. Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Joko Dukor, Serenia Mamis, me a Marcen Olkeriil, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheriich, er a Dirrametuker Clotilde Isaac, me a Hailey Cheriich, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Brengs Adelbai, el kmo mei kau me a rebebil er kau me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang, er a Salong, el kmo mei me a rebebil er kau e dekaingeseu. Airai, er a beluu er a Ngchesechang, aki mesubed er a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, me mosubed er a rengelekel a Teruie Daniel, me a rengelekel a Bekiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulob, me a rengelekel a Eulelia Metes, er a Kiku Ngirngesang, me a Rechelulk Ringang Metes, me mkasbesubed el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ked, aki mesubed er a rengelekel a Bersik, er a Steven Santos, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ashley Etpison, me molturk er a delam er a Helena Arurang, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar, e a ileakl el sbedek, ngak el Iechad er Teluang Simeon Eberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, e olturk er kau me le mei a ngelekem er a Kalins Takeo, me a rechedal me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dilrengechel Augustina Eluel, er a Jeanette Kuniwo Ngireungel, Robinson Skiwo, Roseberry Ignacio, me a Tekosang Osilek, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Ngeruluobel, aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang. Me aki mesubed er a rengelekel a Kenrad, er a mle Ebiledil Mekesong, er a Rechemiich Joshua Cheberdong, Obechad Rechuld Cheberdong, me a Dilolikong Romana Cheberdong, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Tmetbab, e aki mesubed er kau el Madrantuul Seichi Riumd, Dilntuul Veronica Ngiraibai, Rulibek Angelino Riumd, rengelekel a Patrick Ngiraibetechong Delmel, rengelekel a Delmel Mobel, rengelekel a Masae Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, me mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Kloldil, e aki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang Singeo Techong, me aki mesubed er kau el Toyoko Singeo Larson, me mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Hiroko, er a Lisa Tmetuchl, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil Kekereldil, er a Uchelsias Shalom Etpison, Oderai Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, me mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Beches, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau, me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Dirrakerkur Nona Lui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetuai, er a Rosalita Ngeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, er a Dilrulibek Elsie Tellei, me mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A Ngetkib e ng sbadel a Remechesau Ngirakesau Master, Dil Remechesau Kerungil Misech, me a Dil Adelbai Doran Inabo, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ucherudel, me aki mesubed er a rengelekel a Kaud, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, me mosubed er a rengelekel a Sbal, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Iungel Benjamin Iobech, er a Eriu, er a Ekemur Ililau, me mosubed er a rengelekel a Yohana, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iobech, er a Dilchebas Marigold Iobech, me a Dingelius Moses Iobech, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai, er a Ngetibang, Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai Kiku Mochimaru, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang Rechetuau, er a Adelaine Ringang, me a Sandra Henry, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Oreor er a beluu er a Ngerchemai, aki mesubed er a Iechad er Chemai Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, me mosubed er a rengalek er a Ekelbai er a Ngerchemai, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons, er a Ladilik Kuartei, me a Odal er a Mear Kuartei, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dilmelachel Rose Mesubed, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngchetobt Brikul, er a Techereng me a Enita, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Beliliou, aki mesubed er kau el Balang Ulang Huong, me a Blitang Yoich Singeo, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olikong Arbedul, er a Ris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a kmal diak el bo lemekngit a rengrir, e outekangel el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios a lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Iechad er Teluang Simeon Eberdong. Osisiu el subed er a kemeldiil er a Uodelchad Kerengel Tesei. Osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Terbor Michael Mutok, Ongeuid Lioada Teriong, me a Madraiungael Paulus Tesei, el mo er a rokui el chederir er a medal Oikull, el kmo a delad er a Uodelchad Kerengel Tesei a mlo smecher, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Thursday, February 19, 2026, el di mo er ngii er a Ked Center er a Ked er a Irrai. Tia di kemeldiil el obengkel a omengkad el blals me a bedengel ngka el mechas a tuobed er a morgue er a 8 a.m. el mo er a Ked Center e mengemeldiil el mo 12 p.m. e tuobed el mo medakl er a Oikull. Me a Irrai, aki mesubed er a Dingelius Kammen Chin, me mosubed er a rechedad er a Ngerebrak el kirel tia el chelebuul. Dilngerbesk Hana Tesei me a rebebil er ngii me a rengelekiu. rengelekel a Troli Masters Ngiralmau, er a Meiut Chin, Meiri Sinji, me a Kerai Kamsek Chin, rengelekel a Naemi Teriong, er a Elin Ikeda, me a Ebileksid Elmera Aulerio, me a rengelekir. Aki mesubed e olengit er a rengelekel a mle Dingelius Harumi Teriong, er a Celista, me a Evelyn, el kmo molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Lioben Teriong, Rengebaob Johnson Teriong, rengelekel a Herman Teriong, er a Keiong me a Tekau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Matiau Masters, er a Kukumai Masters, Dil Adelbai Doran Inabo, me a Adelbai Ben Masters, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Uchel Osiro Masters, er a Kerrak Santos Masters, me a rengelekel. Aki mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel a Eulelia Metes, er a Rechelul Keringang Metes, me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Dingelius Idengiong Renguul, rengelekel a mle Uodelchad Deureng Misech, er a Kennedy Mutok, me a Michael Mutok, me a Morgan Mutok. Ngchesar, aki mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch, Churumang Ngirmang, me losubed er a rechad er a Ngirei, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki mesubed e olengit er a usakl, me mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Ngiwal, rengelekel a Tina Mesubed Antonio, rengelekel a Mary Tengoll, rengelekel a Amos Mesubed, Elmis Mesubed, me a rengelekel, rengelekel a mle Kerrak Emori Mesubed. Ngaraard, aki mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel a Buik Spis, er a Bloriano, Isauro, me a rengelekel a Jonas, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed e olengit er a Iechad er a Imocheuang, me losubed er a rechad el kirel tia el chelebuul. Rengelekel a Reklai Baul, er a Ikreked er a Idis Joe Reklai, me a rebebil er kau, e olengit e mosubed er a rengelekel a Baulis, rengelekel Elsei, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki mesubed e olengit a ngeso er a rengelekel a Toai, er a Ebil Iengel Maureen Kuroda, me a rebebil er kau, rengelekel a Ngirachemoi. Tokubets el sbedel a Mad er a Iengel Paulis Tesei, me a Dil Ngerbesk Hana Tesei, a mo er a Saiki Shiro, el kmo mei me dechachelim. Rengelekel a Bismarck Etpison, rengelekel a King Its Baulis, rengelekel a Siau Etpison, me a rengelekel a Oel David Tesei, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a delad er a Uodelchad Kerengel Tesei. Tokubets el sbedel a osisiu el kemeldiil, e ngak el Dingelius Kammen Chin a mesubed er kau el Esebei er a Ibedechang Helbert Terong, e olengit me mosubed er a rechedad er a Ibedechang, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el sbedek a mo er a Misech Antonio Bells, e olengit me mosubed er a rebebil er kid er tia el kemeldilel a delmam er a Uodelchad Kerengel Tesei, e mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul, me ng diak el rokui el chad a medung a ngklir, me aki olengit er a rechedemam el rongesii tia el subed, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a delad er a Uodelchad Kerengel Tesei, el dibus er a delongeled. Me a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Gate Center er a Irrai er a Thursday, February 19, 2026. E a uriul er a kemeldiil e ngka el mechas a mo medakl er a medal, Oikull. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Terborb Michael Mutok, Ongeuid Leo Ada Teriong, Dingelius Kammen Chin. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el loia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Red lines with Iran. I'm Chris Foster of Fox News. Vice President J.D. Vance says today's nuclear talks with Iran in Switzerland went well in some ways, and he tells Fox President Trump wants a solution through diplomacy or some other option. The United States has certain red lines. Our primary interest here is we don't want Iran to get a nuclear weapon. We don't want nuclear proliferation. If Iran gets a nuclear weapon, there are a lot of other regimes, some friendly, some not so friendly, who would get nuclear weapons after them. That would be a disaster for the American people. Both delegations in Switzerland report progress in today's talks. Congressional Democrats have sent a counteroffer, they say, for Republicans in the White House to end the partial government shutdown that started Saturday. All of this drama playing out over Democratic demands for ICE reforms. But the DHS agencies who are actually paying the price right now have nothing to do with ICE. That includes FEMA, TSA, Coast Guard, and Secret Service. And ICE operations aren't even being impacted by this. Fox's Bill Melugin unannounced what's in that counteroffer. It's been 17 days, and a possible clue in Today Show co-host Savannah Guthrie's mother, Nancy's disappearance in Arizona has not led to a suspect. Pima County Sheriff Chris Nanos tells Fox's Jonathan Hunt there were no hits in the FBI's database of DNA tested from gloves found about 2 miles away from Nancy Guthrie's home or unknown DNA found inside the home, also noting both sets of DNA do not match. No match to the DNA at the house. So entirely separate DNA. Correct. Saying officials are working around the clock to find whoever is responsible, and he believes this was a targeted kidnapping. We won't quit. We're gonna keep after you. We will find you, and we'll find Nancy. explaining there was no indication that the 84-year-old was taken to Mexico, and again stressing the Guthrie family have been ruled out as suspects, saying they have been victimized. Kristen Goodwin, Fox News. At least four people are killed, many more injured in a 30-vehicle pileup on Interstate 25 in Colorado. There was poor visibility. America's listening to Fox News. U.S. Capitol Police say they've arrested an 18-year-old who ran from his vehicle toward the west side of the Capitol building armed with a loaded shotgun. Chief Michael Sullivan says the gunman was wearing a tactical vest and gloves and had a Kevlar helmet and gas mask in the vehicle. No word on any potential motive. Congress is not in session. An immigrant living in Maryland mistakenly deported last year cannot be detained again, a judge rules. The Trump administration has done nothing to show Kilmar Abrego Garcia's continued detention in ICE custody is consistent with due process, a federal judge rules, ordering the Salvadoran national to stay out of custody. District Court Judge Paula Xinis says since Abrego Garcia secured release from criminal custody last year, the government has made empty threats to deport him to countries in Africa with no real chance of success, concluding there's no good reason to believe his removal is likely in the foreseeable future. Abrego Garcia was mistakenly deported to El Salvador and ordered back to the U.S. He has since been charged with human smuggling and has pleaded not guilty. At the White House, Jared Halpern, Fox News. Been told some new details about the man police believe killed two Brown University students and an MIT professor late last year. A multi-state manhunt ended with Claudio Manuel Neves Valente found dead in a storage unit in Salem, New Hampshire. Reports from police in Brookline, Massachusetts, are giving new insight into the murders. It's said the professor's 12-year-old daughter gave a description of Neves Valente down to the reflective vest and hat he was wearing. Police also picked up a digital trail from canvassing the neighborhood, including Neves Valente being seen on video in a dark mask and glasses, entering Brookline businesses and even buying food. Local, state, and federal agencies were part of the six-day search. Gurnal Scott, Fox News. Stocks close almost exactly flat today on Wall Street. I'm Chris Foster, Fox News.